Ojā nana aja movie rākhayangwui experience kha share kha sāmilu. Sure. Broken Home kaji movie hi expectations kachungkha leilaga, kala teasers yanglaga rāda thriller akha, action movie akha kasāra kaji thrill sālaga experience samphanglapai kajiwui expectation eina rāya, mila kachungkha rāyangda ringphā atam sāya. Matailāk eina movie hi ithumwui yurwui issue li relate kasāwui la akha sāhaokida, atam release kasā atam hi chālāk eina khuiya. Avākhararna ithum apamli ungchamda leilaga movie release kasā hili ithumli kachungkha yurli leikashi, leishi kasang kajiwui atam lamsāngasakda lei. Aja nana movie rāyangkahai hiwui, movie hiwui experience kha share sāmilu. Movie hi haokaphokliva otsak eina phap matārarsāmana. Kha khamataiya akhanava movie hi multi language chini kha dialect chini khala kachungkha matuiya, Tangkhul tui mang maningla, Meiteila, Nagamese la, Tangkhulla zanglaga khayang chi ringphālāka, kala scenes kachunga hi Imphalli kakapthai. So it's very different. Casting la mathālākda leiya, cast, actor, actresses bing hi kachichā role mathālāk eina khuida leiya, khamataiya akhanava thrilling sālākda leiya, ithumli khi rāshokni khala yang kaji, ada ningli suspense akha haimilaga, khayang chi ringphāya, realistic sālāk kahai scenes kachungkha zangda leiya, and then emotional scenes kasāla zangda leiya, ithumli matuikhami kachungkha zangda lei, khamataiya akhanava ara hi ithum Tangkhulnao mang machila, chayur kachungkha yangkapai movie ngasāda lei, ithumli apong kachungkha eina theishingkhui ngasakda lei movie hi eina. Ya, khamataiya akhanava arui ithumwui yurwui issue laga depict sāda leiya, and then gunfight scenes kachungkha hi realistic sālāk eina thei, which is very satisfactory. Athumna khutlai kasing ranu, rai khangkap ranu, realistic sālāka, kachangkhat thāda theiya, and then khamathā akhanava cinematography la mathālākda lei, khayang chi ningyāng ungnai, ithumwui Tangkhul movie wui ngachailiva upgrade kasā akhana da hāngngaiya. A big shout out to amei Oshim kala awui team, katonga thāda mai perfect movie na dava mahāngrarmara, ithumli limitations la kachungkha leisālapaiya, kha khayang chi ningyāng unglāka da hāngngai. Okay, aja nana movie yangkahai hiwui feedback kateokha kha share sāmilu. Okay, athang hāngkahai thāda movie hi perfect la mangasāmana, apong kachungkha eina khayangli technical issues kachungkha leisālapai, acting ranu, khikhi ranu, kha kachungkha chava, tui khamatui kathā hi aja va kachungkha realistic sālāk eina nganākhui, akha khani thāda ithum robotic sālāk eina matuikahai theishai da chiva chiva ithum upgrade sāmamān, experience leimamān, mashung khuihaolapai da shitsanga, da marakhali formal sālāk eina matuikahai kathā chili khamui katheiya. Otherwise, nganāphālāka, kasak khikha matheimana, kha khamataiya akhanava ajawui movie hili khararchan kachungkha manākahai thāda theiya. Connecting dot chi ithum chi akha matheira khuirarmana. Scenes kachungkha kala khararchan kachungkha ungmanālaga, matailāk kahai pa chi kateokha deviate sāthuikahai thāda theiya. Suggestion akhanava, arui subtitle zangsi chiva khayang hi ringphāmei kharora, miyur peidana yangpaihaora, maramva aja hi Nagamese la zanghao, Meiteilon la zanghao, Tangkhul la zanghao jihaokida subtitle zangmisi chiva ithum khayang thānara. Akha, athang chili ina thatkhai akha, issue ajali khamathā akha kathei hi, main actor pa hi Tangkhul ngasāya, actress pana Meitei ngasā. Kachungchao Meitei kathā movie liva, mayarnaopana Meitei, shanaopana kaphungwui or Tangkhulnao da ngasāya. Chieina aja va chi khamathā akha theiya, and then actor actress bingna athumwui role bing chi mathālāk eina ngareoda leiya. Feedback chili, arui subtitle chi hāngngaira, akhanava, ithum movie kakap hili manlāk eina sākhavai da ithumwui realistic masāna kaji kha theiya. Da manda theikhavai kajiwui vang eina dressing ranu, apam apai ranu, tui khamatui ranu, kha teokha natural sāmeida khangachā thāda sāngasakngai. Kha hi hānghaoda, teidong khuimilu thāda teomeikha upgrade sākhavai share sāmana. Ajawui movie rākhayang hili nali rate sālu jishiya, 1 to 10 wui alungli rate sālu jishi kayākha sāra? Okay, movie hi Tangkhulwui movie li hānghaoda, ya, kateiwuiliva compare masālisei jila. So out of 10, laolāk einala khamila pharāda, ngazinla pharāda, ina rāyangkahai experience kala katongawui hi share sālu jiakhava, thāda, let's say 7.5 out of 10 jire. Yeah, it's worth watching. Ticket nathumna khuimi chi aremamang sālākne. Really worth it. Okay, ningshire. Ara khanaowa sāda, aja nana movie rāyanghailaga yaruiwui vang keynote haimikhangai kala yaruili thāda hāngmikhangai leiakhava kahāngmi. Okay, movie hi haokaphokli director nala teomeikha share sāya, aja kha ina movie hi rāyanglaga khamataiya akha kazang hi broken home kaji chili relate kasā kala vākup kasangli kahāng chili message ashina chihongaida khalei, ithum Naga or ithum Tangkhul alungli internal conflict khalei, ithum miyur akha ngasāsālala ithum alungli kaitekda khalei maleingasakhavai, ithum eina, arui hili movie hili faction khalei ithumwui Naga yur raimiwuili faction khalei depict sāi, ithum eina ithum kapthat ngarokda khalei kathā chiwui makhamathā kathāla teomeikha depict sāda lei. Da hikathā hi eina message chihongaida khalei ina shānkakhuiliva, ithum khayon khamang leilala pheomi chiming ngarok kakhok khayang kasāda leishingarokda yur akha sāda okthuisa kajiwui depict sāda leiya. Chieina hiwui message ithumna katongali khuilaga shimkhurli ranu, ithum society li ranu, church li ranu khuilaga ithum khok khayang kasā leishi leikhangarok kala broken home maningla ithum happy home, ithum ringphālāk kahaiya shimkhur akha khangasā kaji chi message ithum tongli vātsāserranu kajiva chi theikhuiya kala chi machānsangkhangaina. Overall, the movie hi worth watching. Nathum tongna yangmiserlu, apam chungli kapzatra da shāda leiya. Amei Oshim eina team mahaimeiranu, kala nashina aja movie thā kapshokda khalei hi ithum tongawui vang ringkaphā kala khamahai ngasāya. Khanuithotwui alungli ithum movie industry malingmeiranu, ithum yarui katongana katongmisa, kala khamahaiya shongzan sāranu, ningshinaire.